Tuang ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Marpungudu hita di bornginon lau marsobah huhut marningot. Hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus si palua portibion. Sian hamyak kapar hobas ni huriata hupasahata mema. Selamat Natal madihita saluhutna. Di pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Tapuji ma Tuhata debata di bagasan Kristus Yesus. Naung ubasa-basahon anak-nak nasasadai. Debata gabe jolma. Alani ita para di marohatta lamar sobba tujuluna. Tapasonang marohatta. Tapahohma. Di bagasan las ni roha marsobba mahita tujuluni Kristus. Raja ni hadamioni. Nama bual las ni roha gurang tu saluhut bangso. Marulupulu matodita. Taidehoma hamudiaoni Tuhata. Hudul mahita. hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guarni todi perbadia, amin. Nunga gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tongani hitaon, jala huida hami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang, madok maulehate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami, ay di basa-basahon hodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana siad dosa dohot sian hamatean saling leleng na, hupangido hami tuho, say sodangi marohanami nahulomi marhite-hite todi porbadia akup nii say parrohay mahami asa huboto hami madok mauliate tuho asa tarapul situturo hanami dihagugutan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Marid di mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di perpungwat tabornginon imana tersurat di Jesaya ono puluh sada ayat 10 songonom ma didok merlas ni roha situtu doau di bagasan Jahoba marulupolot do todiku di bagasan debatakku ainunga disolukon au akka ulus hatuaon baju hati goran di hohoson tuau songon pangoli namar bulang-bulang mangaraduti hamalimon jala songon oroan naung hinohosan ido sahatna atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata say pargugoi mahami nangulaw nau bahar tupatikmi amin. Marit di mahita. Oh
gi na parjolo ima barita panopaon doho jolmai mangulahod dosa. Di batado sito palangit doho tanoon doho nasa isina. Suding gaddo sa luhuk na ditoppa di bata. Alay dang uduk jolma na tinopanay tu hatani di bata. Sigama sa luhuk na hinorhon ni pangalausion ni jolmai. Tatangi homma barita panopaon dohot pangalausion ni jolma tu di bata. Dungi makuling musema de bata, di patubuhon tanoima hosa akka na mangulu masibuan masamna, akka durbia dohok gulok-gulok dohok binatang masibuan masamna, gabi menjadi ma songoni, dungi di pauli di batama akka binatang ni tanoon masibuan masamna, dohot akka durbia masibuan masamna, dohok gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna, jadi nunga denggan di ida di bata. Dungi dibuka di bata Jehovah masada porlak di Eden tartukan habis caran. Jadi tusima dibahen jolma na jinadihon nai. Dungi sai dipanok noti boru-boru ima parbueni hawi. Dibahen dinggan na panganon. Jala pia matana marnida. Jala tau manunggul roha tu habis taran hawi. Jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan dilehoma dohot tu sinodukna siani gabe dipangan. Nunga taida pakorhon ni dosai, sehingga dosa luhut persaoran doho parngoluan ni jolma ala ni dosai, nunga lamaol jupang roha na marpanarihon, gariada egoisme, lateni roha dohot gijang ni roha, lam manibuk-buk, lam holangdo jolma na tinopanai sian Tuhan si panopai, damang dainang, da olo dohita madabu tu pangalaho si songoni, da naolo dohita berpundang-burnang dirita di joloni dongata jolma dohot di joloni debata. Alani di bagasan panolsodion dohot biar niroha mida debata, tapa uduk marohatta mangido asini rohana manesa dosata marid de mahida. Alleluia,
Topotima dosata tu adupan ni dibata martangi yang mahita. Ali amanami jala dibata nami na dibanwagicang pargugo na suhatu dosan. Pardinggan bahasa doho jala rodi saling liling na do asiniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardusa marudupok ko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhitis yan pangalaw siyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah say urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuaon nami. Palua hami jalasi sa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni di bata taringot tu hasesan ni dosa. Humopopita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahid di bata. Asa gabi hati goran ni di bata hita marhite-hite ibana. Hasa nga pamadi di bata na dikicam. Amin. Hudul mahita, marid di mahita. Hatani di bata turpuk epistel di parpungwata Bornginon tersurat di Mika bidupitu mamukka sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tajahama marsika soring tungi sema di bata songon ho namar pamuati di dosa jala naubolus pangalaw sion ni partalian na tibai dang totong ibana marsigomos maroni rimas alay makaholomohon asini rohani di batado. Saya lehonom mudo hasitongan tu si Jakob, asini roha tu si Abraham, naung niwarihommu tu opunami sian aka ari narubi dope. Ido sahatna martua ma akan atumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marid de mahita.
liturgi napaduahon, ima haroroni si palua. Di basa-basahod di batado anakna nasasadai, laho paluahon portibion, tungbal gas itu tudo holong ni rohana di bagasan Yesus Kristus si palua portibion. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus, ikos suratan nasa jolma di gonggomanna, pamilangan parjulu mai, uju di gonggomi si Kirenius, tano Syria, jadi borhap ma sasude, asa disurati ganuk tubonani pinasana. Pasuraton dirina rabdoh si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dina disi nasida gokma arina ni hanguluanna. Di tubuh ma anak buah baju. Di tubuh ma anak buah bajuna, di borhos ma, di pihak ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus, naradi makaholongi hita dohot makilalahon pakilalatta, halani jongjong mahita jala tapagala malilitta, asa holongna dohot hati uronna madongani hita. Lau mahamu, barita kamu ma Jesus do panodang ni portibion, naso tu pamardala dinahulum na manghihuton ibana.
tetap dope hita jongjong. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pergugo na suhatudusan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sadai, di mana tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi asyat tot di porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajalo ibana di hau benar silang, na tuat tuban watoru dong ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul siamun debata jahuba, hamanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak so tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea di toddi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doh dia sani dosa, doh dia tai na madok, mulak mangulu so dagnyal nong mate, doh dia muluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul. Songonoma jadwal Natal di HKBP Sutoyo. Pertording ni acara Natal Parjolo hari Rabu 25 Desember 2024. Ibadah 5 hari masuk. Nah, ibadah Parjolo masuk jam 6 WIB bahasa Batak diuduti ulaun nabadia. Ibadah paduahon masuk jam 8.30 bahasa Batak diuduti ulaun nabadia. Ibadah patuluhon masuk jam 10 sada WIB bahasa Batak diuduti ulaun nabadia. Ibadah paupaton masuk jam 10.05 WIB bahasa Indonesia diuduti perjamuan kudus. Ibadah palimahon masuk jam 18 WIB bahasa Indonesia diuduti perjamuan kudus. Khobar tu keamanan dohot kenyamanan saliling perayaan Natal dohot tahun baru disosoi tu sudah ruas asa unang mabuan barang-barang berharga tas nabelga khusus tu ruas na tinggal jonok tu gereja asa unang mabuan mobil manang kendaraan roda 4. Na paduahon, pesta Natal paduahon, hari Kamis tanggal 26 Desember 2024, pesta Natal paduahon, patupaon ni kuriatta do ibadah holan sahali masuk, ima jam sia wib. Patupaon ni huriatta do padidion nabadia, ianak kon ni huriatta torop na nasida walu halak. Dong sipul ibadah jam sia wib diuduti pasahaton bingkisan Natal tu ina nama balu ama nama balu dohotu nasopot somarama somarina ruas ni HKBP Sutoyo. Napatuluhon kunjungan kasih Natal hari Jumat 27 Desember 2024 batu paun ni huriata do kunjungan kasih Natal tu ruas ni huria nasakit menahun. Songonima sunggul-sunggul dihita. Mari dimahita.
Damai ni debata na sumurung sian saduhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nama makulingi hita apala di pesta Natal Bornginon imana tersurat di Evangelium isi Lukas bidu 2 mamuka sian ayat 2 luro di ayat 14 songono mak tersurat di si. Jadi adong ma marborongit di ladang na di sini akka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinodang masangak ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruan ni matu nasida unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni rohagodang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi. Ai noktubu do dihamu sabornginod di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Omma partinada dihamu poso-poso do dapotom muna na binorhos piak di panggagatan. Jalato puma adong dongan ni suruh-suruan ni torop akap parangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapom ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon di akajol ma. Halo moani. Ima nagabe sahak na. Nagabe songot topik ni pestata. Halalas ni roh gudang tu saluhut bangso kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Pinasahat tabi itu tongkat-tongkata di Bornginon. Selamat hari Natal madi hita. Ko semangat do hita ni Natalon nate. Songoni akadongan amanami na nami na madohoti acaron marhiti na live streaming. Tongdo pasahaton nami tuhamu las ni roha di Natalon selamat Natal dihamu molope soapala aduk buhi hita. Songoni dia kadongan yang mungkin harus di tenda duduk mengikuti acara ini tidak mengurangi ya semangat kita, sukacita kita pada malam ini. Akadongan yang juga di lantai 2 mengikuti acara ini dan bahkan di lantai 3 dan lantai 4 dari gedung ini masih ada mengikuti ibadah. Secara khusus untuk saudara-saudara saya sampaikan selamat Natal. Amin, puji Tuhan. Lasmarohata di pesta Natalon. Memang Natal pasti membawa suasana yang agak berbeda. Itu yang pasti. Seandainya bagi seorang Kristen suasana Natal tidak berbeda dalam hidupnya, memang sudah ada hal yang harus dipertanyakan untuk itu. Saya yakin juga sejak kita anak-anak, sejak kita sekolah minggu, mulai pajojor hok kita dimulai di top pada batama langit dohot tano sudah sebuah kesan yang kita ingat sampai pada hari ini bahwa memang suasana Natal itu sangat berbeda. Alai nanek tadok suasana Natal ini memiliki hal yang sangat berbeda dalam hidup kita. Tentu neng dohonon ni tona ni Natal di hita di tahun 2024 ton hobbar tu hatani tu hatta. Pesan Natal na perjolo neng dohonon na tuhita bahwa Natal ini mau membawa sukacita
kepada dunia ini, kepada setiap pribadi, kepada kehidupan manusia di tengah-tengah dunia dengan segala persoalannya. Berita sukacita ini adalah pesan surgawi. Nah pinasaha ni suruh-suruan ni debata maradupon akka parmahan natoho marborngin akka parmahani di ladang di Bethlehem takas dolidok unang mabiyar hamu ay berita halalas ni rohagodang do hubuat tuhamu ninna persaulian ni sadok bangsoyi. Lapatanna berita las ni rohaon adalah berita surgawi. Berita yang datang dari Tuhan kepada seluruh umat manusia. Alai berita halalas ni roha tadok nuaing ditikyon. Atik tungadonggo nama ngorui las ni rohat tanuaing. Adong nama ngorui las ni rohat tabui duing. Ra adong gua kadongan di bagasa partikianon mengadupi alani parsahiton. Songon namoru las ni rohana di natalon. Aledo honokku dong. Tunasida. Tonakku tunasida. Las maroham nakpe marsahi pamatangmu. Namun sukacita Natal mau membawa berkat bagi hidupmu. Radong getong nuaing alanya kabencana alam. Moru las ni rohana sida di Natalon. Bencana alam dia akan nomor luat. Nang di Tapanuli Selatan bahkan ada gereja HKBP yang terganggu di situ oleh karena bencana alam. Na mengganggu nasida hurang las ni rohana sida. Alenak tu nasida pe dohono do las maroham bahwa Kristus telah datang membawa sukacita. Molo masa pe adong go partikian nai nekosal podo saluhu nai. Basik ko didok pesta Natalot tu hitai ko marlas ni roha. Kenapa harus bersuka cita? Didok akan abisuk. Mololas rohatta. Molomekel hidainna. Bertumbuh do namarguar hormon endorfin dan hormon serotin dalam hidup kita. Iduena mengurangi stres, ya. Itu yang membawa kita bisa berbahagia. Gabelas rohatta. Iduena imunitasta. Alani rekod domekelah kamanginang. Sotuk tiga kita inatalon. Senyum juhita rupani, senyum. Soalnya gudang gu hito bir, soalnya tiga guna natalon buting. Dan apalah huboto ala tempat duduk na hurang mabek kita ke bisoni ate. Ale sono urut na perjuluido una pola makurangi lasnya rohatta. Inilah semangat iman kita ya. Tanpa tempat duduk juga saya tetap memuji Tuhan, saya tetap bersuka cita menyambut Kristus yang adalah Tuhanku dan keselamatanku. Meletung di tangga pe hudul de bakadongan nate. Meletung di duru pe unang moru akalas ni rohatta de. Lasido mengurangi akka las ni rohatta. Jadi marhiti ido nakingan denggaddo hita mekkel. Denggaddo hita mekkel. Alaniaha las ni rohatta di bagasa tikyon taingok ma. Ala diguhi Tuhanido padanna jajina tu hita. Marhiti akka panurirang. Panurirangon nyaka panurirangan di badan darubi naik kemadok neng rodo Mesias mabuan halua tonga-tonga ni hajol mau ni hati tubuh ni Yesus adalah sebuah bukti nyata bahwa Tuhan memenuhi janjinya untuk kita wajar kita harus bersukacita melalui pesta Natal lumubi di bagasan partikiat tahun. Pesta Natal tikyon nang mabuan tu hita tong bohado asa terbangun rasa solidaritas. Solidaritas, kebersamaan. Bagaimana kita mau membangun kepedulian bagi sesama. Persoalan ini partikiat tanuaing semakin tipisnya
kepedulian. Makin tipisnya kepedulian. Molo murah-murah tubuh akka hajahaton. Murah-murah tubuh akka tindakan kekerasan. Murah-murah tubuh nang dia kapartikieton hal-hal membuli bagi sesama. Itu artinya rasa kepedulian, rasa kemanusiaan yang semakin menipis di hajol maun. Tidak mak kriminal na berkembang. Na sopolai ko perlumasan yang dia kapartikiat dan waingate. Tung macai memprihatinkan ya. Memprihatinkan. Alani nang dijodoh hita nang marhite pesta Natalon. Songon akka permahan. Semakin membangun solidaritas mereka. Secara bersama-sama nasida berhat tu Bethlehem memuji Kristus. Karena kita tahu kenapa kita harus membangun kebersamaan kita. Karena Tuhan peduli dengan kita. Tuhan peduli dengan diriku. Tuhan peduli dengan dirimu. Tuhan peduli dengan persoalanmu. Ido nanidok ni Injil Johannesi ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion. Pola anak nanasa sadai, anak tunggalnya. Ido di Leon. Tujuannya bagaimana manusia selamat asa taruli di haluauni. Sebuah wujud daripada kepedulian. Alani molotadok jala tahdidak kota haporsiai. Tuhan peduli dengan hidupku, sewajarnya kita juga peduli bagi sesama. Molo neng rap Tuhan ido hitanang di tonga-tonga ningulut jeleta hati dakod deui atau nak kita pekon membangun kebersamaan. Bagaimana kita membangun kebersamaan di parsauran, di dalam bisnis kita, jangan na saling menghancurkan, tapi saling membangun bermitra. Bohado nang di tonga-tonga ni keluarga antara anak dengan orang tua sekarang, orang tua dengan anak. Atau mungkin boleh saya katakan antara suami dengan istri juga. Kita mau membangun kebersamaan. Sotung naung terjadi do dang rok kya binigi di jawi merbada. Dang gugu suara, dang dong meneng naha. Ale molo di WA songoni nama jorbuknya kapak katayon rupani. Anu ay ngacanggin ek perbedaan. Ngacanggi be. Taksi dok be. Saya doh ngomong. Kau begini kau. Rosenan, kau juga. Inatong siya kan. Ay si mabutoi. Holak kamu do baboto-botoi. Kati, ay padoko kamu isi lupa nih. Tapi yang pasti dang adong na di sono congoni. Dang adong ni. Belias me toka. Kati. Tapi yang pasti Natal ini mau mengajak kita membangun kebersamaan kita, peduli bagi sesama. Natal ini juga ikonekta sanari do mau mengangkat moral kita. Songonaka parmahani. Walaupun pada zaman itu parmahan adalah kelompok masyarakat yang boleh kita katakan yang terpinggirkan. Sepertinya orang-orang yang tidak diperdulikan mereka. Orang-orang yang tidak didengarkan apa omongannya. Alebado molo tabering nakin di trupuk tahun di nomor punga kaparmahani ro suru-suruan ni debata dan memberitahukan kepada mereka ada berita sukacita. Naneng dohonon na disi bahwa Tuhan mau mengangkat mereka kepada kemuliaan. Manang dohonot ta manang haroroni Yesus tu Portibion nang mengangkat kita kepada kemuliaan kita. Alanyaha ay nunga di bagasa dosa sa sitonga. Hajol maunon mulai sian Adam na perjului. Alemona nang dohonon na nang diangkat kita. Tuhan muliaon na Tuhan sangapotta. Persoalannya seperti yang terjadi juga di Bethlehem. Tidak ada pintu yang terbuka untuk Tuhan. Tidak ada pintu yang terbuka untuk Joseph dan Maria. Atau mungkin kita tidak ada pintu yang terbuka dari diri kita. Karena apa? Mungkin
hati kita sudah penuh. Songonelus ni na di Bethlehem ini, maaf sudah penuh. Apalagi mungkin orang di tempat-tempat wisata penang ngakak hotel pengen apa doh dia tangga dong be doh teras ni oyo piranga ngaguk nuai ngate inganan ni jolma lau menginap ala sorong inganan ale molong di natalon nuai naning dohonon na bado hita neng membuka pintu sotuk tadok do hatiku sudah penuh. Tapi persoalannya penuh apa? Penuh masalah, penuh beban. Tapi yakinlah ketika kita tidak mau buka pintu kita tidak mau memberikan hati kita. Dan yang pasti Tuhan mau menolong kita. Yesus datang ke dunia ini mau menyelamatkan kita. Mau membawa kita kepada sukacita. Saya mahola si Joseph do si Maria ditutup pintu nasida hati hai. Namun kita pada saat ini mau membuka pintu hati kita. Dan Natal adalah keselamatan. Itu yang pasti. Natal adalah keselamatan. Kita harus ingat anugerah terbesar oleh Tuhan untuk manusia adalah keselamatan. Dengan lahirnya Yesus di Bethlehem. Ido hadiah no balga na dileo debatatu hita hajol maun. Ido na tapes tahun noain. Las niroha na balgai. Hadiah na balgai. Anugerah yang terbesar itu. Bahwa keselamatan nunga. Sahat tu hita. Di bagasan. Haroroni Yesus. Tonga-tonga di portibion. Atau ngalanido tamama hita. Pasangap debata. Songon edeni pardisurgui. Edeni akkasuruani nama dok hasangapom ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon. Di akkajolma halomuani. Dia neneng dohonon na di sisa situnga. Iko saha do hasangapon ni debata. Itu dia bata. Baru pe asa jumpa dame di hajol maun. Sotuk taputar. Gabi hasangapon ni jolma do nasahat. Hasangapon ni portibion. Yakinlah. Damai tidak hadir dalam diri manusia. Ido neng dohonon ni edeni pardisurgun. Hasangapon ma di debatan di gijang sahak masangap puji-pujian. Di gawar ni debata. Nang rotu portibion. Molo sahak do hasangapon na. Hasangapon niamai. Sahak manang dihita. Hadamion nabi nuanna. Alanido dihamuak kaduang asaha porsiaun. Marhite Kristus Yesus. Natal ini bukan hanya sebuah cerita masa lalu. Bukan hanya sebuah cerita masa lalu. Tetapi adalah berita kekinian yang sekarang. Alanido molo tema nasional ni Natal. Nah disepakati Persekutuan Gereja Indonesia dengan Wali Gereja Indonesia dongata nasian Rom Katolik nama dok bahwa sekarang marilah kita ke Bethlehem. Sekarang marilah kita ke Bethlehem nina tema Natali. Didok disi dang marsugut. Dang haduan. Tapi sekarang. Jala memang itu disuarahon nang pardisurgui pe. Natakas. Ay didok dia 10 sedei. Ay nung ngatubu di hamu sabor nginon. Saunari do nama saya. Dang haduan. Menerima Kristus sekarang. Las roha toropi tano yang namar mingguan. Toropi tano yang beribadah. Natalon. Tapi sekaligus Natal ini mau memberikan kepastian bagi kita. Mau memberikan kepastian bahwa memang sekarang terimalah dia, terima Kristus Yesus yang adalah keselamatan kita. Amin. Semangat do hita bah las doro aku rupane. Mati toho do Natalon nate. Om mananeng dohonon ni hatan itu hatta di hita.
songo topik ni minggu naking halalas ni roha godang tu saluhu bangso. Las marohatta mulak naksian garijaon mangaradi dirita tu hari marsugut. Las marohatta di Jawa non rap dohota ka keluargata. Las rohatta nang manguduti akaulota tu akapartikin nang dero. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mulai hati matutu di holi Tuhan. Di pesta halalas ni roha gurang nahujakon hami. Ala nunga roho tu portibion gabe jolma. Pelua ho kami siang gonggoman ni dosa dohot hahulumon. Ala nituk takas do Tuhan tutu las ni roha do pesta Natal di hami. Ala marhiti haroromi do Tuhan. Ubain nagabe taruli hami di haluauni. Jala harorom tu portibion do patuduhon ale Tuhan. Na parduli ho di hami. Na ukap doroham di hami. Na holong doroham di hami. Na so di pasobuho kami Tuhan. Digonggomi hahulumuni. Atong homa di Tuhan nang na mabuak kami. Asa gabi marhamuliaw kami musi Tuhan tutu marhiti halotom. Ala ni gabi taruli hamid itu. Di haluaw na pinaredim. Ido jabar na ubalga na hujalo hami. Ay nunga gabi parsidohot kami. Tu haluaw na pinaredim marhite Tuhan Yesus Kristus na tubu di Bethlehem. Atong marsanga magwarmo marhiti sian saluhu nei jaladame ma dihami dihasianganon. Amin. Di namarede hita sia bukit di nomor 22 tapasa mapeliata peliat 2 ado 2 belos di inganat tama rope nangaka parhadado pataruhon inganan di pilihan tu hita. Marede mahita. Aja
Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Satokin nari marujung maparsaurat tadi ngananon alai. Taha porsiai do nasotu pamarujung asini roha dohot padongan yonna dingoluta alani. Tetong mahita papatarhon holongna di parnguluata siganupari. Sai patau madiriku aleluya. Bapa tarpon ilau di Tuhan. Suruh pada ini sahur turaki pada Tatangi ako mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehol dehon nadinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami siyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami. Godang ni silehol-lehomi tuhami. Asa lam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadari okanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutodin. Amen.
atas gawarni sudi parhalado ni huriatta dohot nama kobasi pesta Natalod di Bornginon. Hupasahata mima tutong-atong-ata selamat hari Natal madihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Masih jalangan mahita dusia mun habirakta.